Cik oketogi ma muno mogo giwaco ni muno okwero muno pe ngeyo cik pa luo cik pa luo ma giwaco ni ka an aneko dano pe adonyo ki remo i paco giwaco ni latin nyako en keken aye laro dano ka gimito ni gimato oput Pe tye cik mo mukene maber makato pa lwor-ni, meno rwatte ki pa Lubanga. Ci cik mukene ma wun wukelo ma wulworo pa muno-ni pe cik maber. Wungeyo, cik me kwo owaco mere ni aya lamera wac kop me kwo in latin pa maa, ento pe ibedo kwo. Meno cik ma mako kwo, cik meno. Cik me nyom, ka in ikwero dakoni, ikwero latin, eh, latin bedo pa pa min pa min dako-ni, pe pe latin bedo megi. Meno cik pa luo eno. Ci jami mukene ma wun wucoyo kany eni ma wulworo pa muno-ni rac mada. An an lok amito tumo pinya. Tutwal, pi meno dong alego ladit bicop oter lega wek dong I buk pa Jon, an acung i te kanisa me Seventh Adventist Church, nyiya kilwongo ni Lakwat Latigo Charles. I buk pa Jon me acel, man lok pa Lubanga, curane tye adek, tyene tye angwen. Owaco lok macek kany ni dano acel acel ma turo, dano acel acel ma timo bal nongo oturo cik. Lubanga makwo pwoc ki pak ki deyo ducu dwoko boti, makato ducu pi kelo wan litino i kacel me paco, me gwoko paco, me gwoko litino, me gwoko lobowa. Wang lobo wun wuneno i bunyoro pe gingolo kulu, jo gingolo kulu, magi bene pe onongo gingolo kulu, gilego ka ma giwaco ni jumane-ni onongo gilwongo ni East Madi gimiyo amiya dictrict pa Acholi onongo pe gingolo kulu. Lega jala dong pud omit. Dir dong tye.